He hecho ya 2 videos en nuestro canal, lo llamaremos Angry Birds, canal de YouTube. El primero fue de cómo hacer un terrario, aquí están los materiales. Y el segundo fue de un avioncito de papel. Y le queremos decir que nos busquen como Marisela Cruz Hernández. Así. Ahora veremos cómo el avión vuela. Ahora veremos cómo el avión vuela. Ya está.